Pero bo a stòp pasobra e pruebanan, e luchanan, e kontratiemponan a deskurashá bo. Mi ke invitá bo awe meinta, bo por yama e number tres bia ocho sero un binti òf e number ocho seis ocho ochenta i ocho nobenta i un. Nos lo resa poderosamente pa bo awe meinta, sabiendo ku bo sirkunstansha sa sta si bo no por yega. E numbernan bia mas tres bia ocho sero un binti. I e number ocho seis ocho ochenta i ocho nobenta i no laga falta di fe, falta di konfiansa, desobediensia, terkedat, hasi bo keda dal buelta i buelta den desierto. E palabra di Dios a mi si boso saka boso fe desierto. E palabra di Dios a mi lo akorta bo tempu di sufrimentu, ruman. E palabra di Dios lo akorta bo tempu di prueba. Pakiko bo ta kontra bo mes awe? Bin tende palabra di Dios. Un bia mas bo sa ora bo skucha e ministerio ke invita bo, nos no ta buskando miembro, ni bo plaka, ni ni bo ni bo diesmo, nos no ta buskando awe meinta fama, ni popularidat, ni siguidó. Nos interes ta bo salbashon na Kristu Hesus. Pa bo kana den bo yamado selestial, pa bo alkansá bo propósito, pa bo ta e hòmber, e muher ku Dios a krea bo pa bo ta, kanando den goso, den viktoria. I el a yama pa bo ta salbá den Dios su Reino. O, pa hiba bo na e tera primintí ku el a primintí bo. Esei ta nos interes awe mainta. Bin i wòrdu bendishoná en grandi awe mainta. Mi sa ki otro plan bo tabata tin. Laga mi saludá bo awe mainta. Riba dushi mainta aki. Awe dia djes, bo a wak di diesnuebe, dia nan ta bai asina lié. Awe dia, yes, april diesnuebe, april diesnuebe aña binti, binti seis, nan mucha unico Dios berdadero, e gran Dios, e gran Elohim, den tur su nomber y titulonan, laga un banda henter e discusion di cuenta e nomber y titulonan di Dios cu no ta sirbi niun causa, cu no tin balor agregá. Loke sí nos sa cu Dios a manifestá den e Tata. E Tata ta manifestá den e Yu y como e Yu e ta bisa mi ta e Tata eterno. I ora Dios manifestá den Spiritu, e Spiritu Santu laga un banda palabranan di Trinidat, diskushon di titulonan, kosnan pa desviá for dje realidat, so bo por komprondé Dios. E bèrdat niun no por splika e realidat Dios. P'esei bo tin di kere simplemente den Dios, kere ku E ta. I loke El a revelá ta pa nos, loke El no ta revelá bo no ta no spekulá, bo no kaba di komprondé. Pero en e nòmber dje úniko Dios berdadero awe mi saludá bo di sa buncha dumingu, un siman sumamente bendishoná. Ku Dios a bendishoná bo ku salud, ku bida, ku prosperidat, ku goso, ku pas. Ku Dios e gran misericordia di bo e bendiciona bo. Bo ta sintonisando awemente Diferencia Robo Dial, Delta 92.7 FM, bo radio favorito, ku ta anuncia ku tin bon, ku ta diferencia robo dial di berdad, ku un mensahe di speransa i salbacion awemente, un mensahe di speransa di berdad, intitula Djis pa un Ratu So. E tempu difísil aki, e tempu di prueba aki ta pa un momentu so. I si bo ta bon ekipá ku e mindset, ku e palabranan korekto, lo e ta un tempu kòrtiku i lo bo pluk, lo bo saka yen di bendishon for di e tempu kòrtiku aki di prueba. I e prueba lo pusha bo den bo destino. Pusha bo den e tera primintí, i lo no ta largu. Ma si bo no tin e konsepto korekto, lo bo dal buelta i buelta den e tempu di sufrimentu i doló aki, i tin bia sin drenta e tera primintí, sin yega kaminda Dios ke pa bo ta. P'esei awe meta bin tende Su palabra, pasobra Su sekreto pa Su tempu tabata kòrtiku ta pará skirbí. Miéntras e pueblo ta murmurá kontra Dios, E pueblo di Israel ku ta dal buela di sera su palabra ta ta para skirbi. El a tuma Dios su palabra manera e ta. Bin tende su palabra we meinta. Dios bendiciona bo. Pagina di Facebook tambe bo por join nos. Ministerio Ora di Poder of YouTube Ora di Poder of Radio Delta cualkier plataforma we meinta. Pero mas mi ke invita bo caminda dos of tres ta reuni Señor ta meimei di nan. Ora e tres hebreonan, Shadrak, Mishak i Abednego tabata den e fòrnu, nan tabata huntu den e fòrnu, Señor ta presentá komo e di kuater. Yahweh mainta, hendenan den fòrnu ta bini huntu, ma Señor lo presentá den e fòrnu awe mainta, i kandela lo no kima bo. E. Awanan lo lastra bo bai kuné. Mi ke invitá bo obviamente bin pa bo haña e kalor di rumannan, pero lo bo haña e e kontrol. Señor a na kontrol di tur temperatura. No tin un bientu ku por supla mas ai. E ta na kontrol. Mi ke pa bo sabe mainta, Dios ta na kontrol. Bien, un momento sumamente bendishon sa mi tin awe mainta. Mi ta su yamada na tur hende religioso, kreyente, no kreyente, sin sin diferensha di bo religion, denominashon, pensamentu, òf hendenan ku no ta afiliá na un iglesia, ni bai do iglesia bo ta, pero bo ta pasando un tempu di prueba, un tempu di lucha, un tempu di sufrimentu, un tempu di malesa, un tempu di skarsedat, Un tempu di atversidat, kosnan, un tempu hostil, un tempu kaminda tur kos ta pasa, bo mundu ta biniendo abou, bo ta puntra ki ta pasando ku mi, dikon tin tan, tin ta puntra asta bo, ki trabou shusha nan hasi pa mi? Mi ke invitá bo obviamente bin eksperenshá ki ora Dios permiti pa un ratu kòrtiku bo wòrdu pruebá, speshalmente esnan ku a kaba entregá nan bida na Kristu Hesus, pa despues bo kana den viktoria. Den e tera primintí, den e tera nobo, den bo propósito, den bo yamada, den goso. Dios bendishoná bo awe meinta, di bèrdat. Laga bo gloria ba awe meinta, Señor. Nos ke mira bo gloria ba awe meinta. Dios bendishoná bo. Bo ta den e ora di poder. Bo ta mira manifestashon di poder di Dios i e poder dje Palabra di Dios, e poder di evangelio. P'esei nos bisa, nos no tin bèrgwensa dje evangelio. Tin bia señansanan di religion ta bergonsoso, pero evangelio ta e poder di Dios pa salba. Di dje propiamente no ta bin ku manifestashon di di elokuensha, sino di poder di Spiritu Santo obviamente. Bo sirbidó mensahero Aisha Licenia obviamente, kompañá pa instrumentonan di Dios ku a hasi orashon pa abo den bo tempu di prueba. Abo den bo tormenta, abo den un mal tempu, abo den un onwer, abo den bientunan ta supla, den un temblor òf den un horkan òf un warwarú òf mi sa den ki bo ta awe meinta. O, bo ta bo ta puntra Dios te ki dia? Awe meinta, un meinta, Señor a bisa bo, mi ta bai akortá e tempu aki. Si bo komprondé mi palabra, mi ta bai akortá e tempu aki i mi ta bai fortifiká bo. Mi ta bita un shelter pa bo, mi ta bita un e lugar di sosegá, e lugar mientras e tormenta ta pasa. Mi ta bita e lugar di mustra bo ken mi ta komo bo Dios mientras e tormenta ta pasa. Bo ta mira kon mi por protehá bo, warda bo, proveé pa bo den e desierto aki. Oh, mi por protehá bo di pikánan di kolebra, tur kos mi por den e tempu aki. Oh, bin eksperenshá bo Dios awe mainta. Dios bendishoná bo. P'esnan selebrando bo kumpleaño awe mainta, masha pabien, Dios bendishoná bo. Mi ta mester Rachel i Siena awe mainta un bia mas. Kompañá pa rumannan ku hasi orashon pa e grupito chikitu ku no por yega, no pa desobediensia. Un dje rasonnan dikon nos ta mis tantu bendishon ta pa falta di fe. Falta di fe of desobediensha, bo ta tende pero acht, mi ta spera Dios ta bendiciona mi, e di ku bo bai n'e kas di refugio, bai na e lugar di skonde, einan lo mi papia ku bo. Bo ta bisa, no Señor, mi no ta bai, wak, sin fe bo no por agrada Dios, sin fe bo no por mira Dios su bendicionnan, wak, sin fe, palabra di Dios, bo no por agrada, wak, ta hendenan ku ta tin fe. Anto fe ta mas ku bisa mi ta kere. Fe ta eksigí un akshon di fe ku bo ta bisa e ora ei mi a kere. Ta ora e muhé a sali for di su kas bai buska Hesus e di, Si mi bai tòch e zòm di su bistí. Ta ora e hòmber bai Siloam, ta ora Abraham a sali for di su kas. E akshon di fe Dios ta rekompensá i obviamente ke rekompensá bo búskeda. Bo esnan selebrando un kumpleaño obviamente Dios bendishoná bo ku bida, ku salud, ku abundansia, ku fortalesa, ku den tur área di bida bo por prosperá. Bo esnan obviamente enfermo ku e man di Dios sanador por ta riba bo. Ku Señor por bisa obviamente si mi ke i lanta bo, restaura bo, anima bo obviamente. Si e malesa ta terminal ku no tin speransa, mi orashon ta ku obviamente mes of prome bo wowo sera, bo disidi di entrega Señor bo bida, skonde bo bida ku Cristo den Dios. Pasobra lo bisa te resureccion e te bida esun cu kere di anke morto bin lo bo biba bek. Bo wowo lo cera di un instante pa e siguiente instante pa mira bo Señor bin bek den gloria. Oh, no bandoná e mundu aki sin bo seguridat di salbashon i di resurekshon ku ta bira bo seguro di bida berdadero. Oh, mi ke bisa bo, si bo ta den un situashon asina, ta yama nos, nos lo bin te kaminda bo ta. Sigurá, manera el a duna riba e krus, el bisa, Señor, kòrda riba mi, Dios bendishoná bo, mi mente. Esnan pasando un tempu sumamente difísil. Un hende pasando den bo finansa, den bo matrimonio, relashon di pareha, relashon di mama i tata. Un hende ku awe ta pasando den un situashon di debilidat, den un desierto, un lugá Di mala suerte si bo ke eme asina. U bo mundu ta biniendo abou, hopi doló, hopi lágrima, hopi pregunta sin kon. Bo ta den un crisis, den un waruwaru, den un tormenta. Bo ta bou di lágrimanan, bou di temor, bou di miedu. Mi sa ku e ta sintimento awe meinta. Mi ke invitá bo no pèrdè palabra di Dios awe meinta. E sirkunstansha aki ta djis pa un ratu. Bo ta wòrdu primí pa un momentu, pero bo no ta keda plechá awe. Bo no ta mira salida. Bo bo ta tumbá abou, pero bo ta bai lanta den e nòmber di Hesus. Mi ke invitá bo awe bin tende, bin skucha, pasobra fe ta bin dor di tende e Palabra di Dios. Hesus su sekreto pa pasa e tempu di desierto eksitoso, pa pa por a pasa e tempu di desierto e viktorioso riba Satanas, riba hamber, riba tur kos tabata Ta para skirbi e Palabra di Dios ta bo fortalesa. Ke ta bi tende awe meinta lo bo sali fuerte ruman. Lo bo sali mas ku vensedor den e nomber di Jesus. Danki Señor pa bo presencia awe meinta pa e libertad ku bo ta trese Señor. Thank you Lord for your presence. Nos ke mira bo gloria ba Señor di berdad. Lag'e ba Señor. Oh si Señor. Yes Lord. Oh Señor, nos kier mira bo gloria bawe mente, Señor. Lag'e ba, Señor. Let it fall. Lag'e kai awe mente, Señor. Lag'e ba meimei di bo pueblo, Señor. God bless you. Yes God, nos ke mira bo gloria ba Señor, lag'e ba mi meinta y mi bisa bo sigur e te ba den e nomber di Jesus. P'esnan tristu ke Dios di tur consuelo consola bo be meinta. Esnan ku nan tristesa ta causa pa morto, separacion, tristesa, soledad, tur pasando un tempu Di di desierto kaminda experienciando soledad, depresion, contratiempo. Mi ke invita bo bin bin tende palabra di Dios lo no bolbe bek bashi. Señor di mi a hura tur loke mi a priminti bo mi ta cumpli. E di e palabra cu sali for di mi lo no bolbe bek bashi sin surti efecto pa cua mi ta mand'e. Bo ta bay sinti efecto marca di Dios su palabra obviamente. Si bo tin fe lo bo mira e gloria di Dios I sin fe bo por agradá Dios. Si plan bo bo ta ei, nos na Kaya Kolonel Kai Winkel number 30, kore for di Hosiweg pa Marinierkazerne, Hosiweg pa Marinierkazerne Suffisant, promé ku Marinierkazerne na man drechi drenta biña den pasa Krijtschool, Lauferschool biña den tuende ku bai meinta, Señor a intervení. E ta diferensha marká den bo bida. Tuende a gasta hopi sèn, minsa na unda ku maestronan pa mira destino. Pasobra bo no ta komprende dikon tantu mal suerte, tantu kontratiempo, tantu bo pa pensa. Mientras yo bisa bo ta pa un tempu kòrtiku bo ta pasa dor dje pruebanan aki. Spesialmente kreyentenan ke entregá boso bida na Kristu i manera bientunan a bòltu, manera bo a drenta e boto pa sirbi Señor aki, ta komo si fuera kosnan a bòltu den bo bida. Pero awe ke bo bisa bo, e tin bo tene. E tin bo tene. Awe ke bisa bo, mi tin bo tene. Pero mi tin control riba e bientunan tambe. Mi tin control tambe riba e awanan. Mi tin control riba tur e flechnan dje enemigo. Ora mi bisa nan lo no prosperá, nan lo no prosperá, pasobra mi tin bo tene. Awe mi ta bin aki bisa bo, mi tin bo tene. Awe ki bisa bo, mi tin bo tene. Mi teksto pa awe meinta, segun bo ta yama ta mi numbernan tres bia ocho sero un binti of e number ocho seis ocho ochenta i ocho nobenta i un. Tempu ta pasa inmensamente liye. Si plan bo bo tei pa bo duna mes e palabra di Dios ku no te bolbe bek bashí den e nomber di Jesus garantisa awe meinta. Oh Señor, danki pa ta meimei di nos. Danki ku bo ta na control, oh Dios. Thank you that you are here. Danki o Dios nos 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 konfiansa ta den bo. Thank you Lord for your presence you are here. Ya Señor. Yes. Awe mi teksto awe meinta ta. Dos Korintionan kapítulo kuater. Oh, he's here in this place. Come and be blessed in this place. Come and receive a word in this place that will not return void. Oh, obviamente, Señor, ki obviamente, Señor, bo ta pa konsolá. Mi sa ku obviamente bo fortifiká, bo establesé hende. Bo ta ekipá pa nan pasa e seizoen kòrtiku aki, yen di goso, yen di viktoria, sin desesperá. Promé Korintionan kapítulo 4, òf despensa, 2 Korintio kapítulo 4, versíkulo 16 i 17. Awe palabranan aki, Señor ke konsolá bo kuné, fortifiká bo kuné. P'esei nos no ta pèrdè ánimo. Awe bo ta sirbiendo Señor, pero bo ta pèrdiendo bo ánimo. Pasobra maske nos hende eksterior ta degenerá, anke rondó di nos kosnan ta biniendo abou, bo mundu ta biniendo abou, bo salud por ta biniendo abou, bo matrimonio, bo relashon ku Dios den e mundu, bo kos ta biniendo abou, bo salud, bo propiedatnan, bo seguridat, bo pas ta biniendo abou. E ta bisa wak anke di pafó nos ta pasa un kantidat di pruebanan. Tòg nos hende interior ta wòrdu renobá. Awe su ke papia fortifiká bo di paden bai pafó, pa bo resistí tur loke tin pafó den e nòmber di Hesus. Pasobra sobre ta bisa esaki, Nos aflikshon leve. E palabra aflikshon ke men e tempu di prueba, sufrimentu, angustia, e tempu di temor, di doló, e tempu di kandela, e tempu di awanan turbulento, e tempu di tempestat, e tempu di tormenta aki, e tempu di mal tempu aki, e ta bai ta leve. I e ta pa un momentu so, pa un periodo kòrtiku, espesial esnan ku Dios a yama. Mi a bisa, ora Dios kaba yama bo, e siguiente stashon despues di bo yamada ta desierto, wustèin, e lugá ferfelu ei. Ma despues, pasobra nos aflikshon leve, i ku ta pa un momentu so, ta obra pa nos un peso di gloria muchu mas grandi i eterno. Mi ke bisa bo, warda pa bo gosa. Señor ta bisa, bo ta pasa un tempu kòrtiku di prueba, un tempu kòrtiku, leve, kompará ku e gloria, leve, e sufrimentu ta leve i pa un tempu kòrtiku, ma loke Dios ta bendishoná bo kuné despues, e gloria ku ta revelá na bo, lo bo papia manera Hesus, Spiritu di Dios ta riba mi, den tur e kosnan aki mi ta mas ku vensedor, mi sa den ken mi fe ta, mi sa ken a yama mi, mi ta kanando den mi propósito, Dios ta bai gloria den bo awe mainta, ruman, hende lo bisa, lo bo bisa, m'a pasa dor di e tormenta, m'a pasa dor di e awanan, pero ainda mi t'ei. Bo tin awe mainta, bo ta kla pa experiencia aki? Tu bin tende Dios su palabra awe mainta. Sali bo casa ora ki bo bin. Mi ta invita bo, sali bo casa. Da un, dos, tres, sali bo casa bo bin awe mainta. Bin experiencia. Pasobra Jesus su, Jesus su secreto pa pasa su tempo di desierto exitoso, victorioso. Oh, tabata mi ki bisa bo awe mainta. Tabata ta para skirbi e palabra di Dios. E ta bo sosten, p'esei tin di alabansa ki awe mainta, su bo ta prepara bo bin awe mainta. Es pa bo. E tin bo tene. Yahweh ta afirma na bo, e ta bin konfirma na bo den e luga aki, ke tin bo tene. E momento. O tio ene si ta bon momento awe meinta. Bo carga ta duro. Bo carga ta duro awe meinta ruman. Tin un momento awe meinta ku bo mes no ta comprende. Bo ta puntrando Dios dikon, pa cuanto tempo mas. Pero awe meinta sabi ku Dios no contra. Pero bo sa, e ta camna ku bo ruman. I awe meinta bo mester sa ku e tin bo tene. E tin bo tene. Oh. Señor Hesus, abo nunca a faya mi. Den tormento, bo a yuda mi vence. Bo gracia, Señor, ta suficiente. I mi sa ku bo tin mi tene. Satanas ke bin purba Hesus, bo t'ei skuridat rondona mi bo lus t'ei sigur bo palabra Hesus ta mi sosten i mi sa ku bo tin mi tene. O Señor Hesus, mi sa ku bo tin mi tene. Mi bida ta den bo man. I tur loke mi tin, i tur loke bo a duna mi, ta wardá. Pasobra bo tin mi den bo man. Esaki mi ta gradisí bo awe. Pasobra bo tin nos tene. Nos ku ta sirbi bo, nos ku ta kere den bo, bo tin nos tene awor i pa semper. Satanas ke bin purba Hesus, bo t'ei skuridat rondona mi bo lus t'ei sigur bo palabra Hesus ta mi sosten i mi sa ku bo tin. Dios bendiciona bo e di e forma aki, so ke final di e parti aki. Mi ke invita bo e mente di berdad. Responde na invitacion aki. Abo pasando den e tempo trabahoso e manera 2 Corinto bisa, boso sufrimento pa un tempo so. Abo primi di tur banda. Abo ku no ta bira salida. Abo tumba abou, spesialmente ba duna Señor bo bida. Bo ta un kreyente, pero kosnan a bòltu den bo bida. Bientu ta kontrario. O olanan ta suta ku bo embarkashon. Abo ke bisa bo ta pa un tempu kòrtiku. Si ta nesesario bo ta pasa den e pruebanan aki. E ta un tempu kòrtiku i e ta bai ta leve, pero e peso di gloria, e bendishon ku bo ta risibí ora bo pasa e periodo aki lo ta grandi, ruman. Awe bin na e lugá di skonde, bin na e lugá kaminda Señor ta na kontròl. Bin kaminda Señor bisa bo, Ami lo ta ku bo den e kandela aki, den e awa aki. I awe lo bo papia na final servisio awe mainta, Ainda mi t'ei. Mas fuerte ku nunka, o mas vensedor ku nunka, ku mas pas ku nunka, mas e instrumento ku Dios ta proponé pa mi ta. God bless you un bia mas kaya Colonel Kan wen un bo 30 awe meinta. Cu wende den valei di duda di bin of no bin. Awe meinta, awe ser ki bisa bo. Bini lugar di skonde mi ene tormenta ta pasa. Mi te proteha bo, mi te fortifica bo, mi te sostene bo. I tur esnan ke entrega Señor boso bida resien, no perde e mensahe djawe mente, mi ta sumamente poderoso. I tur hende kisas ku un tempu a sirbi Señor, pero e pruebanan, luchanan, kontratiempo a deskurashá, kibrá bo, desanimá bo. Bo a puntra Dios dikon bo no por a komprondé. Bo tabata desepshoná, pero awe mi bisa bo, bo ta bai komprondé awor dikon e periodo kòrtiku aki, pa despues djaki bo ta mas ku vensedor. God bless you. Nos a pasa p'e sala awe mainta p'e alabansa, p'e adorashon i e palabra poderoso di Dios awe mainta. Djis pa un ratu so. Ma despues djei e peso di gloria, lo bo gosa, ruman. Lo bo mira ma lo bo sali dor i bisa final di kuenta, ainda mi tei e ta tin mi tené. Ku un konosementu di Dios, ku goso, ku pas, ku viktoria, e instrumento ku Dios a ke pa bo ta. E mihó vershon di bo ora bo pasa dor dje kandela, bo ta bay ta e vershon ku Dios a proponé pa bo ta den e nòmber di Hesus. Nos ta warda bo. Pa esnan ku ainda no por yega pero ke bisa Señor awe Señor ta mi, tene mi, o Dios, mi ke invita bo awe meinta. E number di telefòn tres bia ocho, mi ta algun minuut mas, tres bia ocho sero un binti i tambe ocho seis ocho ochenta i ocho nobenta i un. Oh Señor, God bless you, ta gonna be release of. There's going to be a release of the supernatural right now. The Holy Spirit is about to move in this place like never before. The power of God is about to touch you like never before. The power of God is about to heal you like never before. Wherever you are, just lift up your voice and just bless the name of Jesus wherever you are. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural.